arni kitherani kadog betum phan hem pujisu kristomen pen kardom pajur pon prang lo bini nangatung pen nili kachan pon rabje phan pra nili nangatum phan thik pon mek alam the kalam lo nili bang bini ge experience sharing alam sinili nangdom phan than pon ji phan ning hang lo nilutum karbi Christian group team pen nilutum Borpung hawar an nilutum paledam lo kedam tang suri hinira ko ora sian engkan phan alam si nili nangdom phan asap jarsu than pon ji phan ning hang lo asi nilutum ada difu pen upelon nilutum la karbi ang long kang enang an nilutum Christian owe mi atum an nilutum chingrum si nilutum halap suadim an nilutum paledam lo asi palele prang hempen ke barpon alam si cherso nam than pon po